Nunatsinni STI-qarallarmat Sisimiuni ilinniartut sisamat Jensine Borup, Rosa Maria Olsen, Petrine Johansen aamma Sanne K. Olsen 1993-imi suliaqarput qulequtserlugulu Sisimiuni aqquserngit. Taamanilu suleqataavoq Agnes Johnsen. STI-qarallarmat Bodil Brandtilu uagut Minngortuunnguup Atuarfiani atukkiunneqartarpugut. Tassani Bodil tuluttut atuartitsisarpoq taavalu uanga kalaallisut ilaatigullu aamma samfundsfagimi. Taava projekteqartussanngorput aamma atuarnerani tamakkua ilaagamik. Taava apersorlutigit namminneq gruppinngorlutik periaramik isumaqatigiissimapput Sisimiuni aqquserngit suliariniarlugit taavalu isumaqatigiippugut kalaallisut qallunaatut tuluttullu suliarissagaat uagut ikiortarlugit pingaartumik oqaaseqatigiiliornerni assigisaanilu. Taamaalilluni tassa taanna piviusunngorpoq. Isumaqarpunga aamma amerlanerpaarpaat aqquserngit tassami taakkua suliarinikuuaat, allaaserinikuuaat. Sisimiuni aqquserngit siornatigut qallunaatut ateqarsimapput 1983-imili kommunimut qinersisoqareernerata kingorna allanngortinneqarnissaat siunnerfigineqarlutik taamanilu kommunalbestyrelsimut ilaasortanngortut ilagaat Hermann Berthelsen ukiorpassuarni kommunimi politikeriusimasoq borgmesteriusimasorlu. 1983-imi qinigaarrattut nutaarpassuugatta inuusukannersut taavalu immaqa aamma kalaalinngorsaanermik aallartitserusuttorujussuusut. Isumaqatigeerrapput aqqusinigut qallunaatuinnaq ateqarinnarsinnaanngillat. Aqqusernguit amerlanerpaat maani qallunaatut ateqarsimagamik taanna peqqusiileqilaarnartartorujussuunikuuvoq. Taamaammallu kalaallisut ateqarnissaat sulissutigalugu aallartissimavugut. Deichmannsvej, Glanzvej, Mathiassensvej, Olsensvej, Teleø, Hovedvejen ilaallu ilanngullugit aqqusinernut atiusimagaluarput taaguutaallutilluunniit allanngortikkumaneqartut. Soorlu Hovedvejikkutut, Teleøkkutut tamakku taagueriaatsit uagut eqqarsariartatsitsinnut naleqqutinngilluinnaqqissaarmat. Teleømik taaguusarneqaqqaarsimaneranut pissutaavoq attaveqaatinut sullissivik qeqertami tassaniimmat aqqusernilli aqqi allanngortinneqarmata Jooruaqqap aqqusernganik ateqalerpoq telegrafisti naatsorsuuserisoq politikerilu Jørgen C.F. Olsen atsiunneqarluni. Kialuunniit Sisimiut oqaluttuarisaanik ilisimasaqartup nalunngilaa Jooruaaq soorlu tasamani sulinikuuvoq annertoorujussuarmik taamaammallu tassuunaqquuttuaannarnikuulluni ullut tamaasa taamaammallu Teleøminngaanniit taassallugu piukkunnarnerujorujorujussuuvoq Jooruaqqap aqqusernganik atserneqaruni taanna assersuutaannaavoq. 1983-imi qinersisoqareermat Hermanni taamani taaneqartarneratut teknisk udvalgimi siulittaasunngorpoq aqqusernillu aqqinik allanngortitsisoqalermat peqataaffigalugu. Allanngortiterileramik suleqatiserivaat Sisimiormiut utoqqartaat ukiunilu 1984-imi 85-imilu utoqqaat taakku naapittarlugit. Tamakkua oqaloqatigisimanngikkuluarutsigit puigukkat amerlasuupilupilorujussuusimassagaluarput. Inuiattullu tamatta minnerunngitsumik Sisimiormiutut pisussaaffigivarput oqaluttuarisaanitta puigorneqannginnissaa. Aatsaat kalaalinngorsarnialersimagaluarutsigit aqqusernit kikkut taava aperissavagut. Taamaammat isumaqarpunga una 84, 85 missaani suliaq pitsassuusoq. Oqaloqatigisamik ilaat immikkut Sisimiut pillugit ilisimasaminnik tunniussaqarluarsimapput. Henta Lennert aamma ilisimasalerujussuugami aammalu Elisabeth Moses Olsenip anaanaa taanna aamma annertoorujussuarmik oqaloqatigivarput taamanikkut. Taavalu aamma allat piumarrattarami qujanartumik tamarmik. Uggornartorujorujorujussuuvoq oqaluttuaat assigiinngitsut immiuttarsimannginnatsigit nuannersorujussuarnik ulikkaarami. 1984-imi 85-imilu utoqqaat oqaloqatigineqarsimasut ilaat 1993-imi oqaloqatigineqaqqissimapput Sisimiuni aqqusernit oqaluttuassartaat STI-mi ilinniartunik suliarineqarmata allaaserineqarlutillu. Takusinnaavara arlalippassuit aamma kingusinnerusukkut ilinniartunik apersorneqaramik peqataasimasut. Projektimi suliaqartut atorsimavaat Sisimiuni utoqqaat ilisimannittut taamaalillutik oqaluttuartinneqarsinnaallutik. Sisimiut oqaluttuassartaanut tunngatillugu aammalu Sisimiuni ineriartornermi suleqataasimasut taakkua immaqa pingaarnerpaatut oqaasigineqarsinnaapput. Akka Inta ataatagalu tamakkuninnga eqqartuisartorujussuusut nalunngilara. Taamaammat aamma taakkua saaffigineqarsimapput. Aqquserngit kalaallisut atsersorneqarmata atsiussaareersut allanngortilaalaaginnartarpaat imaluunniit taasarneri kalaalerpaluttunngorlugit, soorlu Kapernip aqqusernga Frederiksensvejimik ateqarsimagaluarpoq. Palasi Valdemar Christoffer Frederiksen atsiullugu. Palasi taanna 1902-miit ukiuni 20-ni Sisimiuniissimasoq kalaallit Kapernimik ateruseqartissimavaat, STE-milu ilinniartut suliaani nassuiarneqarpoq issuaaneq. Frederiksenip angutaa aalisartuusimavoq, taamanikkullu aalisartut piniartunit appasinnerusutut isigineqartarsimapput, taamaattumik angutit isaasalerlugu kapunnillutik ullormut nerisassarsiniartartut Kapernianik taaneqartarput, tassalu oqaatsip taassuma naalisarnera Kaperninngorsimavoq. Issuaani naavoq. Kalaallinik taaneqartarnera aallaavigalugu taava taamaattut atatiinnarsimavagut kisianni kalaallisut taaguuteqartillugit. Olsensvej tamakkua taava Olsenip aqqusernganik taagulerlugit. Isumaqatigiissimappulli qallunaatut atsikkat amiakkoqartariaqartut, taamaalillunilu 1947-miit 1972-imut Danmarkip kunngia Frederik den 9. atatiinnarneqarpoq taaguuteqarluni Frederik den 9.s Plads. Taamani oqallisigisorujussuarput 84 missaani malugalugu ila ukiorpaaluit matuma siorna pisuuvoq. Taavalu qujanartumik isumaqatigiissimavugut aamma nunasiaasimanerput taamatut pajaaq takussutissaqartariaqartoq. Taamaalillugu kunngit ilaat taamatut atsiussimavarput uuma massakkut kunngi Frederiup aataa. Taamaalilluta isumaqarpunga taanna aamma takussutissiisoq nunasiaanitsinnut tunngassuteqartuusimasoq. Taamatut eqqarsarpugut ilaa takuniassammassuk. Aqqusineqarpoq tassanngaanniit ammukartunik Tinasip aqqusernga taanna ataatungaanut. Taamaammat imaariaannaavoq taamani taamatut aamma taassuma atiatut ilaasimasoq. Siullermik taanna Sisimiut illoqarfiata immikkoortortaata qiterivaat, tassa illoqarfiup qeqqa massakkut Sømandshjemmet eqqaaniittoq, tassani pisiniarfissuaqarsimagami, Kimmerip allaffeqarsimagami, tassa Kimmerip allaffia imaappoq kingusinnerusukkut kommuni allaffinngortut, taavalu soorlu politiit, KGH-kkut tassaniissimapput annertoorujussuarmik. Samuelip aqqusernga Samuel Olsen 1863-imiit 1920-mi toqussi tikillugu ajoqitut kingornalu ajoqiunertut atorfeqarsimavoq tussiusiortuullunilu. Taamani nakorsaqanngimmat pingaartumik imminut aallartoorfigitissimasunik arlaleriarluni pilaasarsimavoq mersortarlugillu. 1912-imi atorfimmini ukiut 50-inngoramigit sanningasortalimmik saqqarmiulerneqarsimavoq. Kisianni inuppassuit nalugaat taanna ukiut 50-ingajaat maani ajoqiunerusimavoq. Ilulissanukartaqqusaasimagallarpoq palasinngornissaminut sungiusarluni. Kisianni ilaquttanik qimakkusussimannginnamigit Sisimiuniiginnarsimavoq. Annikitsualuit tamakkua oqaluttuassartat Sisimiormiut arlalippassuit ilisimanngilaat. Saamuarsuarmi Sisimiormiut taasarpaat. Aanama Dorthep angutaa. Taamaammat tamatuma kingorna atsiussaasut Aanama taagortarpaa Saamuannguaq. Guutaap aqqusernga Saamuap ernerisa ilaat Gustav Olsen kalaallit ajoqersuiartortitatut sulisimasut siullersaraat 1909-miit 1922-mut Avanersuarmi Thulemi suligami. Kingornalu 1934-miit 36-mut Sisimiuni palasiuvoq. Ilaasa palasitoqqami taasarpaat. Uagut aataqqitta aatavissuatta Sisimiormiutut Samuel Olsenip Saamuarsuup ernerisa ilagivaat. Taakkualu erneri arlallit aamma palasinngornikuupput. Aani Sofiap aqqusernga. Aani Sofia Gustav Olsenip nuliaraa arnaq inuiaqatiminut maligassiuilluartoq. Aani Sofia ilinniartitsisup tussiusiortullu tusaamasap Rasmus Berthelsenip panigaa. Kuutakkut Aani Sofiallu illuat suli napavoq ullumikkulli inoqarani. Aanissip ataataata Kuutak angaarisimavaa. Aani Sofia puia. Kuutak toqoqqammersoq illorput allanngortitertussaasoq. Najugaqarfigaarput ukiakkut ullut 14 imaluunniit qaammatip missaani immaqa ilalersuutigalugu siniffigisarlugu. 1980-ikkunni illoqarfiup immikkoortui nutaat sanaartorfigineqalermata soorunami aqqusineqalerput, soorlu Tuapannguanut, Qeeqi aamma Pulattap aqqusernga. Taamanilu utoqqartaasut oqaloqatigalugit isumasiorneqartarput. Tamakku oqaloqatigiinnigut nuannertartorujussuupput unnukkuusarami. Taava taamani suna tamangajammik inertequtaanngikkallarmat pujortaatut sikaatuutillugit kaffisoqatigalugit nuannersorujorujussuarmik. Taavalu oqaluttuarlutik aallartikkaangamik uninnaveertaramik sunaarannguaq, sunaarannguaq, sunaarannguaq. Ila nalunngisalerujorujorujussuugamik unnuit naangajaavittarpagut arlaleriarluta allarparparpassuarnik aamma oqaluttuartik aallartittaramik. Deichmannip aqqusernga. Nakorsaq Henrik Deichmann tassunga atsiunneqarsimavoq. Sisimiuni nakorsat siullersarisimavaat taamanikkut napparsimavitoq Arsanna massakkut iluarsaanneqartoq tassani nakorsaasimavoq 1906-iminngaanniit tungaanut. Napparsimavitoqaq Deichmannip Sisimiuniikkami nutaajusoq suliffigisimavaa massakkullu napparsimaviusoq 1957-imilu atulersoq. Tassunga tungaanut aqqusineq Deichmannimut atsiunneqarsimavoq. Deichmanni oqaluttuarineqarpoq nunatsinni siullersaalluni motoorilimmik umiatsiaqarsimasoq. Tassa 1957-imi napparsimavik pilersinneqarpoq, uanga taanna eqqaamaqaara. Takornarniarpugut pinsittalu. Affaa napparsimavittaarsuaq. Sunaaffa aappaaguani uanga inatugaaraarsullunga suliaritiffissara. Taamanikkut soorunami suli uagut meeraavugut kisianni tupinnartorpassuaqarpoq napparsimavitoqqamut naleqqiullugu soqutiginartorpassuaqarpoq. Taamanikkut primusit taama atilik nakorsaasoq eqqaamavara. Taannalu Deichmannip aqqusernga tassa tassani atsiunneqarsimavoq taavalu illuatungaani aanama Dorthe Lennertip aqqusernga. Taamaalillutik napparsimaviup tungaanut taakkua aqquserngit marluk iluatsinneqarsimapput kommunalbestyrelsiminngaanniit. Dorthe Lennertilu Aanissip aanaava ukiut 25 sinnerlugit sygeplejerskitut sulisimasoq uunga aqqusinermut atsiunneqarsimavoq. Taamanikkut sygeplejerskimut ilinniarneq allaanerugallarmat sygeplejerskimut kalaallinik siullernut ilaalluni ilinniariartorsimavoq Danmarkimut. 1915-ip kingorna Sisimiuni nakorsaqanngimmat Dorthe Lennertip ataataa ajoqiuneq Samuel Olsen siuliani eqqaariigarput nukinginnartunik suliassaqaraangat panimminut ikiuuttariaqartarsimavoq soorlu aallartorfigitittoqarsimagaangat. Piaartunik pilatassaqaraangat angunni ajoqiuneq ikiortigalugu pilaasarsimapput. Immaqa taanna aatavissuarput ikiortaasarsimavoq. Immaqa paninni tapersersorniarlugu naluara sooq ilagisarsimaneraa ilaatigut. Immaqa inuttassaaleqisarsimapput. Taavalu Sisimiormiut utoqqaat soorlu uagut nalitsinni utoqqaat nakorsaaqqamik taasarpaat Sisimiuni nakorsaqarsimanngilaq taamaallaat Maniitsumi. Taamaammat nakorsaaqqamik taagorpaat Sisimiormiut utoqqaat. Aqqaluartaap aqqusernga. Frederik Lennert aqqaluartaa ukiorpassuarni Assaquttami Sarfannguanilu niuertorusiusimavoq 1939-miillu 1950-imut landsrådimi ilaasortaalluni. Sisimiuni sulilluartuugami kunngimit saqqarmiulerneqarsimavoq kuultiusumik. Taanna allatorujussuaq qallunaatut aamma ateqarnikuugaluarpoq. Ringvariusannguamik eqqaamanerlunngikkukku ateqarpoq. Saasalerlugu ullutsigut naleqqutinngilluinnaqqissaarmat taamaammat taakani najugaqarnikuusimasoq aqqaluartaa atsiutissallugu pitsaanerpaajuvoq. Aamma aqqaluartaa tassaasimavoq Sisimiuni innuttaanerngortinneqarnikuusoq taamaammallu soorunami aamma inuit taamaattut sunniuteqarluarsimasut aamma atsiunneqartussaapput uagut isumarput malillugu. Siornatigut aqqusinernik atsiisoqassatillugu siunnersuuteqartitsisoqartarsimanngilaq. Kisianni qujanartumik aatsaat ukiuni kingullerni qanoq atsigisoqarsinnaanerani inuit akuutinneqartalersut, taanna aamma pingaarutilerujussuuvoq. Soorunami qanorluunniit iliortoqaraluarpat kommunalbestyrelsi tassani akisussaavoq. Siunnersuuterpassuuppata ila silaannarmik tigusamik atsigisoqarsinnaannginnami, kisiannili tassunga nunaminertannguamut tunngasoq imaluunniit Sisimiut ataatsimut isigalugu, ineriartorneranut atatillugu sunniuteqarsimasoq, najugaqarsimasunut maani arlaatigullu politikkikkut niuernikkut allatigulluunniit suleqataarluarsimasunik, taakkua atserneqartarput. Illoqarfiup immikkoortua aatsaat 2000-ikkut aallartereersut sanaartorfigineqalersoq assersuutissaalluarpoq. Aqquserngit nutaat arlallit sananeqarsimapput taamaalillunilu. Taamani atsiiniarnermi tunngaveeqqissaarsimavarput inuit Sisimiunut, Sisimiuni najugaqarnikut aallaavigalugit taakku aqquserngit atserneqassasut. Sumiiffilli najoqqutaralugu illoqarfiup nutaartaani aamma atsigisoqartarpoq. Sarsuatsivinnguup qulaa taanna siusinnerusukkut sarsuatsiviusarsimagamik Sisimiut qanga inoqarpianngikkallarmat taanna Kangerluarsunnguaq arlaatigut piniarnissaminnut atatillugu aamma sarsuatsivigisarsimagamikku. Tassa tamakkua aamma tamakkuninnga tunngaveqarput. Aqquserngilli aallartiffiat aallaavigalugu aamma atsigisoqartarpoq. Soorlu Asummiunut aamma assersuutigiinnavillugit ila Tuapannguanut taakku aqquserngit aallarnerfii aallaavigalugit taakku atsigaapput, siunnersuutigineqarnikuunngillat kisianni ilitsinnut oqaloqatigiinnitsinni tamakku anguneqarnikuupput aqquserngit aallaaviit aallaavigalugit. Glandip aqqusernga. Inuppassuit ilisimagunanngilaat Glandi kinaanersoq. Aamma taanna palasiusimavoq ajoqersuiartortitaasimalluni Sisimiuni sulisimavoq 1763-iminngaanniit 69 tungaanut. Henrik Christoffer Glandip eqeersimaarluni soqutiginnillunilu kalaallit inuunerat ileqqui oqaluttuaat isumaallu ajoqersuiartortitani siullersaallugit peqqissaartumik itisilerlugit allaaserisimavai. Ajoqersuinerminilu akerlilersuisut isumaannut akaarinnittuulluni ajoqersuiartortitanullu allanut sanilliulluni kalaallisut oqalussinnaalluni 1766-imilu nunatsinni siullersaalluni apersortitsisimavoq. Qajartortarpoq piniartutulli pikkoritsigaluni. Sisimiormiullu namminneq akilikkaminnik oqaluffittaarniarneranni siulersortaasimavoq. Paamaap kuua. Atsiunneqarsimavoq 1907-imiit 1910-mut niuertoqarfimmi pisortaasimasoq John Christian Gustav Baumann. Allaatigisami allami oqaatigineqarpoq taamani tatsip sinaani illuaraqarsimasoq. Niuertuusimavoq taanna Baumann taavalu aasaq kalaallisuunngortissimavaat Paamaap. Imaluunniit taama taasaraat Paamaap kuua. Jaakunnguup aqqusernga. Atsiunneqarsimavoq Jakob Olsen Knud Rasmussenip Issittumi ilisimasassarsiornerani angalaqataasarsimasoq. Jaakunnguaq tassa oqaluttaajutigaluni ilaasimavoq angalaqataalluni. Aanama qatanngutigivaa. Aanaga oqaluttuartarpoq Sisimiuni tikimmata iggassimallugit. Taavalu assut mamarsarsimasut isumaqarlutinngooq tuttut oqatortinneqarlutik. Uffagooq qimmit oqaanni iggallugit. Jaakunnguup kinguaavi Nuummiikkamik marluk. Taava erngutaa Australiami siorna eqqissivoq, Australiamut nuunnikoq. Christian 28-p aqqusernga. Illoqarfiup immikkoortortaa tamanna ulluinnarni taaneqartarpoq Nuunnguaq, aqqusinermulli tassunga Christian Olsen atsiunneqarsimavoq. Nalimini taaneqartarneratut fiskemesteriusimavoq, kingornalu KGH-mi niuernermut tunngasunik sulisimalluni, Atammimmilu sivisuumik niuertorusiusimalluni. Tappikanneq najugaqarnikuupput 28-kkut. Aperisoqartarpoq: Soormitaagooruuna 28? Aa, tassa nummer 28-una tussiutinni angutaata pattaqqusimagaa nummer 28, taamaammat 28-mik taasalersimagaat. Aqqusinernut atsiunneqartut arlalippassuit sumiiffiit najugaqarfigisimanngikkaluaraangatigilluunniit atsiunneqartarput, soorlu Siimuup aqqusernga. Siumuulli sorlerpiaq pineqarnersoq uani erseqqissumik allassimanngilaq. Simon Olseneqarnikuuvoq aammalu Simon Lennert, Simon Lennert tassa uanga aataga ataatannik. Taakku taamaalillugu allaannarpaat soorlu Siumup aqquserngua immaqa taakku marluutillugit naluara. Tassanilu najugaqarnikuunatik. Aamma Mannersi aqqusernga assersuutigalugu. Mannersi samani illoqarnikuuvoq napparsimaviutoqqap eqqaani. Tassa akileriusakkami taakku qatanngutigiit aatakkut. Issuaaneq Manasse Lennert inuiaqatiminik ajoqiunermik taaneqartarpoq. Ukiut 40 sinnerlugit oqaluffimmi atuarfimmilu sulilluarsimavoq. Sisimiuni ajoqit ilinniarfiani 1916-imiit 27-imut fagit nalinginnaasut fagillu upperisarsiornermut tunngasut atuartitsissutigisarsimavai. Issuaaneq naavoq. Pulattap aqqusernganut atsiunneqarsimavoq Pulatta Møller. Pulattalu uillajaarsimagami meeqqani marluk kisimi perorsarsimavai. Niuertunut qallunaanullu tikisitanut kiffaasarsimalluni nerisassiuttarlugit illulerilluni errorsissuttarlugillu. Oqaluffiullu eqqaani illoqarsimavoq erneralu angisuumik pujortuleerartaartut siulliit ilagisimavaat. Pulatta, Sisimiormiut ilaatigut Pulattarsuatsiaamik taasagaat Qaqqannguup Tunuani oqaluffiup tungaanut majuaraanni tassani illoqarnikuugami. Illupiiarnikuuvoq taanna. Suu, oqaluffiup eqqaani Pulatta aqqusiniusussaagaluarpoq kisianni ikunga inississimavaat. Pulatta erinarsuusiortarsimavoq suli ullumikkut atorneqartartunik erinarsuutinilu ilanngunneqarsimasunik. Sisimiormiut erinarsuusiaanni aamma tassaniipput allatut saperama ullumikkut uanga meeraq taanna pillugu tamakkua erinarsuusiarisimavaa. Dortheeqqap aqqusernga atsiunneqartut assiinik pissarsisinnaagaangamik allaatigisaminnut ilannguttarsimavaat ilaalli assitassaqartinnagit. Dortheeqqap assinganik pissarsisimanngillat. Dortheeqa tassaavoq Samuel Olsenip akaaqqap arnaa. Inuit suleqatigiinnik pilersitsisimasutut uani allaqqavoq. Immaqa arnat suleqatigiit tassani eqqarsaatigineqarunarput. Nalinginnaasuuvoq aqquserngit atii allaqqasarlutik, taakkuli ataanni nassuiaateqartarnissaat Aanissip amigaatigaa. Soormi taava una aqqusineq taamatut ateqartoq. Takorloornarsinnaagaluarami taakmaani aqqutaa, taava taassuma inuuffia, taavalu sutut sulisimanera. Paasissutissartaa maqaasivakka aamma soqutiginnittoqartarmat inuusuttunik aammalumi inunnik allanik. Ilumoorpoq taanna aalajangiiffeereernikuugaluarparput uagut nalitsinni aamma oqartarnitsitut. Kisianni una ajoraluartumik annertunerusumik taanna ingerlanneqarnikuunngitsoq. Ilaatigut Maniitsumi kommunerujussuanngornerta kingorna tamakkua ikkunneqartarput. Aqquserngup atiata ataatungaanut allalaarnissaa neriuppunga puigorneqarsinnaajunnaarlugit aamma ilanngussuunneqarumaartut. Soorunami nalunngilara aamma akisuvoq tamakkuninnga allagartaliorneq taamaakkaluartoq allanngortiterisoqassappat iluarsisassaqarami, iluarsisassaqaalukkami. Taamaammat taakkua ilanngunnissaat kissaatiginarsinnaagaluarpoq. Ilinniartut una suliarisimasaat suli inerisartinneqarsinnaavoq annertunerusumik paasissutissanik inuillu paasinikkusuttut tamarmik quppersagaatigut kommuni paasiniaasunngorlugu. Oqaluttuarisaanerput puigorutsigu kikkuussagatta. Kissaatiginarsinnaagaluarpoq atuaganngortissinnaanissaa taassuma. Aamma imatut takorloorneqarsinnaagunaraluarpoq. Mappersagaarannguanngorlugit massakkut taama takornariat amerlasartigisut soqutiginartissappatigisut aamma kalaallisut qallunaatut tuluttullu. Aamma nassuiaateerannguanik pisinnaagaluarpoq.